Ouais, t'inquiète, on va lui faire la misère. Salut. Ta journée s'est bien passée? Ouais, on a bien mis la misère à Elodie à la cantine. Pardon? Elle était là avec ses cheveux gras et ses gros boutons dégueux. Ah non, mais arrêtez, mais ridicule la meuf. Comment ça? La Elodie là, elle s'habille comment ça que tu verrais sa tronche? Quoi? On a même un groupe WhatsApp pour la critiquer tellement elle fait pitié. Un groupe WhatsApp? Ouais, on l'a même appelée Elodie la cuve à foutre pour balancer tous les dos qu'on a sur elle. Pourquoi tu fais ça? Je sais pas, elle est bête quoi. Ça va? On y va.